Pamiarsa, Pemerintah Provinsi Bali kantun ngrincikang antuk ngicénin insentif majeng pecalang ring samian désa adat. Gubernur Koster maosang kebijakan inucap kantun nyelehin indik prabiayané mawinan kawéntenan pecalang ring Bali kantos dasan tali diri. Ring parikrama Gelar Agung Pecalang Bali, warsa 2026, sané mamargi ring Lapangan Puputan Marga Rana Niti Mandala Renon Denpasar, tanggal 7 Maret nélintang, Gubernur pinaka manggala utama Gelar Agung Pecalang Bali, matemu sareng panyuun pecalang sané nyuarang indik nunas semayan insentif majeng Gubernur. Wayan Koster maosang, kasumakenannyané antuk nincapang kasukertan pecalang sané salami puniki kabuatang pisan kawéntenannyané sajeroning ngemit kaamanan tur maning katreptian ring wewidangan désa adat ring Bali. Sané mangkin, katuriksain wénten sawatara 23.000 pecalang sané wénten ring 1.500 désa adat sajebag Bali. Ring kawéntenan sané akéh inucap, pemerintah provinsi patut nureksain becik indik anggarannyané, sadurung kebijakan inucap sida kamargiang. Pemerintah madué anceng kebijakan antuk nincapang insentif punika sida kamargiang ring warsa 2027. Sedang dihitung karena jumlahnya 23.000 se-Bali. Tentu membutuhkan anggaran yang cukup besar, sebanyak 1.500 desa adat yang ada di Bali. Jadi mesti dihitung betul. Tapi komitmen itu akan saya jalankan. Langsung karya ya, 2027. Manut Gubernur Koster, penincapan insentif inucap pinaka cihna apresiasi pemerintah antuk panyarengan pecalang sané nénten wantah madué amongan ngemit katreptian adat, nanging taler tedun langsung ring makudang-kudang parikrama sosial, agama, kantos pangamanan acara ageng ring Bali. Winata, Bali TV.